Hindi ka Ready, nagikinig malaya yan ha. Malaya yan, malaya. Ready lang. Wait muna. Ready. Ay, sorry. Ay, ko. Ang ina Sabi ko kasi. ready. Kala ko nakunat ako. Masyado kang excited sa plus. 3, 2, 1, tara, push. 1. Up. Ina, wala na akong Up. kakainin. Kinain Three. na lahat ng mga kuya Up. ko. 4. Up. 5. Sayang. Up. Open Patay rest game. lang ha. Open rest lang. Yung nandiyan nga oh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. I heart Bobo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Gago ka, wala akong makil. Wala akong restaurant. Ready. Sali nyo. Nasa ba? Pino. Suba. Ready. Pasok lang. Mid malaya. Pasok lang. Compress Babe, tayo. babe. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid malaya daw eh. Wala pong party yung Kukusubu. Na-DC. Ready lang ha. 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat. Pasok lang dito ha. Pasok lang mid. 1. Up. Sergio, nasa ka ba? Kuku. Okay. Ang dami pa, marami pa. Huwag ka nga mag-revive tayo. Nice one. 7, 6, 5. Ito pa sa gilid nung. Ito sa gilid nung. Sorry. Thank 3, you. Nung. Sali ako. 1. MH tayo. Tara, baba. Pa-right. 1. Wala. Sige, una. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. 1. Up. Ang inalay kami. 2. Up. Pwerte. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Tangina mo si Daport. Nawala. Wala talaga makuha ah. Oh, compress R. Compress muna. Compress lang. Ayan po. Si Jibat Chira. Naiwing pa. Right. Pasok right. Dali. Naiwing pa. Ready. MH ako. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara bro. Mid. Palinis mo na mid. 6, 5, Good. 3. O, likod daw. 2, 1. Tara, push tayo. Baba. RML, BA na. 3, 2, 1. Palip na tayo. Flip. Wala mo lang angat. Chill lang tayo. Ready. Sige. Laser tayo. Laser. Ay, clashing na sila bro. Oh, clashing na. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala akong napatay dun. Wala kayo namatay? L1 lang ha. L1 lang. Meron ako napatay. L1 lang po. Ready. MH tayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ubus ka agad. 3, 2, 1. Baba na. Tara, pamit tayo. Gabriel. 1. Up. Galing ni Mero Beng. 2. Ang ina naiwa ko. Diablo. Baba. Push na. 1. Up. 2. Up. Ako sa M. Aray ko. 3. Up. 4. Hindi na Up. ito maganda. Marami pa. Yung mga archer pa. 1. Up. Si Muji po. BL. Ready. R1. Biyaya ka pa. Magapang to. R1 po. R1. Ready. 3, BL. 2, 1. MH po. Tara, baba. Naku, wala akong image. Patay. Palep. Clashing na yan. Pati malaya. Itabol na yan. Lahat. 1. Up. Yung tabul na pala kayo ha. Geng ko. Three. Tara. Up. 4. Patay yung tamod. 5. Up. Gate pa. Ready. Dito mo lang. Pasok L naman tayo. Dali. Saka na solid yung full axe ah. Hindi na mamatay. Diba? MH tayo. 3. Gago. Nag-MH ako. 1. Tara, baba. Op. Baba lang ha. Sige. Pa-mid. Wala. Mid.
Wala, pa-right na tayo, tara. Ayan yun na yung nasa L. Tara, right, go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Darling, huwag kang mag-revive. Sige. Nice one. Puto One. na talaga Up. makuha. Ayan na, malaya. Gate. 1. Up. Nice one nung Sunray. 2. Up. 3. Up. Gago, ba't mo binaba? Solid kayo. Sige na, babay nyo na. Nandiyan na kayo eh. 1. Up. 2. Up. 3. Up. O, tara, angat tayo, Arwan. Angat, Arwan. 8, 7, 6, 5, MH. 4, Nice one, bro. 2, 1. Laban. 1. Up. Putang ina, namatay ako. Peke pala. 2. Up. 3. Up. Wait lang, Arwan, ha. Wait lang, Arwan. Sige po. Magwi-wait po kami. Wait lang, ha. Wala mo nang bababa. Yes, sir. Maalat yung kamay ko ah. Malat. Maalat. Inabot mo ata sa itlog mo. Boss, hinawakan mo. Ready. Emish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. 1. Ayan na. Wala, nalito sila, bro. Ano dito? Mid. Yung mid nyo. Ready, palip na tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip na. Tama na yan. Napalip na. Ako na sa harap. Angat. 1. Up. 2. Up. Wala na left, wala na L2. Wala na. Likod, Ito, malaya. L2. Ang likod daw, malaya. Wait lang ha, walang nyo babain. Ready, L2 tayo, L2 muna. Una, L2. Ready, balik tayo ha, balik tayo lahat ha. Ready ha, ako sa F. Balik ha, balik. 1. Up. 2. Agoy. 3. Up. 4. Up. Ge, laban. 1. Ano sino PPU kaya parang bagal? Up. 3. Up. Yung con 6, Ludi oh. 4. Up. Ayun sa Lodi. 5. Up. 6. Up. BL po. Ready. 3, 2, 1. MH po. Tara, baba. Mali yung pistuhing. Ayan, bro. Ang sarap niya na dyan. Kinanceling ko, bro. Kinanceling. Tara, right. Baba. Shalong ba? Likod nyo Likod daw ha. Ready ha. Walang mo nang bababa. Chill tayo. 3, 2, 1. Tara, baba na tayo. Tara, pamid. Go. Uppercut. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Sayang yung ano ko. Mid tayo. Angat mid. Tax pa. Tax. Wala na. O, mid tayo. Compress dali. Malaya, nakatapak sa ara. Ready. Top ako. Sunray, BL. MH tayo ha. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Baba. Left. Na, palag. 1. Up. Gago. Up. 3, 2, 1. Tara, pa-right na tayo. Hello? Si Alas, oh. Bagang. Tangin na, di pa rin sa akin. Mid. NYPD Mid pala daw. Tara. 1. Up. 2. Up. Compress tayo mid ha. Midagdan lang. Midagdan. Ready. 3, 2, 1. MH tayo. Tara. Boom. R. Pugs. Tara. 1. Up. R2 ha. R2. 2. Wala. Nasaan sila? Mga UC. L2. White pala yung ano nila. Oy, Nicolas! L2, L3, oh, L1 na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ako sa M. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Push yan ha. Sobrang dami yan. 1. Up. 2. Up. O, compress macro. Dali. Macro. Ako MH. 3, 2, 1, MH. Tara, baba tayo. Uwi. Pa-right ha. Pa-right. Check mo na mid. Right na tayo. Right na po.
Ayan na, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Grabe bro, ang kunat ng bro. Right. Sunod mo? Hindi ko search Ito mo. na, oh. Putang ka patay ata ko. Inom ka gamot to. Na wanted swordsman. Kunat, grabe. Ayan pa, NS pa, NS. ABA. Wait lang, karon ah. Nong pabiel nong. Ang Oo. sunray things. Ah? 3 lang. Bang, Sige, baba na kayo. Wait lang, chill lang tayo. Sorry. Sabi, walk kami. Nakaltok. Bang, ako. 3.5 pala. Sorry po, may ginawa lang. Sige lang. Pail na kami, Day, ah. Sige. Pile tayo. Push. Left. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Kali ako sa likod mo ako. Up. Shaolong ba? Five. Kunat talaga, ging. 6. Up. Ready gate. Galing mid Malaya pa, NS pa. Ready tayo. Image ako. Ready lang. Ready lang. 3, 2, 1. Tara baba. Salubungan na. Halubungan na. Labo reso. Right. Push. 1. Up. Boom. 2. Up. 3. Up. Sana sa mid. 4. Right. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Ready agdan. Ilan ba itong kalaban natin? Palapot. Pampalapot. Ready. MH po. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push na. Push na tayo. Mid, meron, tao? Nasa L bro. Lang, left tayo, left. Wait lang, left ha. Wait lang, left. 3. Wait lang. Magkakalash ito, Day. Wait lang ha. Hintayin natin. 2. 3, 2, 1. Tara, push na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ako sa M. 4. Up. Nasaan na ba siya? Putang ina, namatay ako. Papunta pa lang sa'yo. Pasok lang left. Busa na tayo dun kung dire-diretso tayo. O, di malaya. Hindi ko ito lang, kakabalik ko lang. May bill pa ako. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, Ito, baba. bro. 1. Up. 2. Up. 3. Ay! Putang ina mo, layo ko na. Ay, pag-ibig. Sakit nun, gang. Gago. Laser. Balik kayo, laser. Ako. Nagpaano tayo. Pasok kayo right. Right. Pasok. Ayop. Right. Pasok right. Mandami namatay. Sobrang dami. BA po. Bugo. Right. Lumaban na kayo dyan sa lip ha. Bugo. Tara. My falls. Ready? 3, 2, 1. MH po. Tara, baba na. May nakipag-clash sa Malaya. Nasa mid ang Malaya, bro. Nasa mid ang Malaya. Wala na lang. Salip kasi. Tara, mid tayo. Angat. 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1. Putang ina mo naman. Pakin nakabitaw po si Baka na si Betlog. Batong soy-soy na to. Gago na pagdaling. Mid. Cancel in the area. Kaya minsan ayoko rin nagpapauli.
MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip. Angat. 1. Up. 2. Up. Flashing na sila dito, 3. gang. Up. 3, 2, 1. Baba na. Baba na. Baba na. Baba na. Pamid tayo. Tax. Ito. Malaya. 1. Up. 2. Inabot pa rin ako. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Nagpipiyo talaga ayop. Laban pa. Ang dami pa natin, ha. Angat tayo mid, ha. Angat mid. Angat po. Angat mid. MSG, sali daw. MSG. Pasok mid lang, ha. Pasok mid. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara pa right. Right. 3, 2, 1, pwede na. 1, up, 2, up, 3, 2, 1, tara pa, left. Left. Angat, ha, angat. 1, up. Ayun, si 0, unang 2, up, 3. Aray ko, gang! Huwag ka re-revive. Ako? Ako ba, Beng? Sino ba? Wala na. Ano na ako. Ito pa, meron pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, gang. 1, up, 2. Utang, paano ko napatay na? Parang tigas na ito, mantang Malaya, pumasok Wala ulit. talagang pa yan, hindi. 6, Hindi naman ako 5, 4, 3, 2, 1. Laban pa. 1, up, 2, up, 3, up. Sarap na na, 314. Tayo ng PU Gaming. Nawala si Kuya Beng. Nandito lang ako, nanonood lang ako. Oh. Utang na pati pag skill i-command ko. Sasakaling kita. Alam mo naman, Kuya Beng, hindi ako gi-scale kung wala ka. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara baba. Nalilito, ano ba to, Kuya Beng? Ubusin ko ba to? Hindi. Ganun ba? Putik na Mid punta lang pa sa... mid lang ha, ready. 3, 2, 1, tara baba na tayo. Ito lepo, 1 up. Right na. Right. Likod natin, King. Ubos. Right. Ang likod. Ah, Putik ka. Bastos mo, Zo. Huwag mong i-hold. Angat right. Angat po right. 6, 5, 4, Kapil buhay pa, oh. 2, 1. Angat right. Tali. Pa-SU, please. Ano? Oh, city kita. Right lang. Ako ka-BL, Ay, miss no? ako. Ka-BL. 3, 2, 1, baba. Tara, dito na mga sayan, gang. Left. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Oh. Up. Talo talaga ng Reso kita. masipag. Talo ng Chambador ang masipag, bro. Wala pala. Wala akong maabot sa mga Diablo kayo pumatay, ah. MH mo, Ron. 3, 2, 1. Tara, baba. Tara, mga sayan, let's Mid, bolt mid. in. Hello? Mga sayan. Parait na lahat. Ay, gago! Ang tagal kong hindi nakagalaw dyan, bro. Go! Ganun. Aray ko! Ano yung putang ina mo? Hindi ako nakagalaw kahit lakad. Ay. Gate pa. 1. Up. Wala, miss sila sa akin, bro. Up. Bus kayo dyan. 3. Up. Ang ina naman. Four. Gago, sabi Up. ko sa'yo, di ba, miss? putang ina mo. Miss sila sa akin, gang. Mga sayan! Let's bolt in. Tara, bro. Eto na! Oh, Sigaw mo lang, bro. na-cancel. Gago, na-cancel, bro! Ayan, tara. Let's go. Pasok bata. 8, 7, 6, 5, Bago 4, nang miss ng puta ng Himeya. Ah! 2, 1. Laban na. Himeya? 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Mega, gang.
BA nyo. Tang na nabi ako pa na BA. Ano sa kakala? Right. Madam Nao, paano ko BL sa'yo, tapos pabalik sa akin? Ikaw ba na Damage ibibigay? tayo. 3, 2, 1, baba na. Tara. Mitch. Malaya nakatapos Tara. Pumasok na Malaya Hayaan mo lang Pingar. sila. Hayaan mo lang sila. Mid tayo. Mid. 1. Balik ko daw kay Shao kay QPL, eh. 3. Up. 4. Up. Hindi mag-away. Up. 3, 2, 1. Tara, mamala pa. Left. Bro. Okay, agad. Right. Ay, Malaya. Lower R. 1. Up. 2. Up. Gago, inubos ni Vodka. Utang. Sayang, ging. Mas good ka. 4. Up. 5. Up. 6. Angat mid. Angat mid. 6, 5. Ito, may nameless pa. Image ka, babe. Angat mid. Compress dali. O, pampalapot. TQ, pampalapot. Sa L. Ay, si May. Ready. 3, 2, 1. Mismo. Tara, baba. Left. Ay, hindi Wasak na gago. nabubuta ng image. 1. Up. 2. Up. Tayo po. 3. Ay, puchang ina, ging. 4. Archer to. 5. Up. Sa Kaya ulo pa? lang. Matay ako, magre-reso pa lang. 7. Up. Pa-image ako. Up. Left. Angat lang left. Ito ba, oh? 1. Up. 2. Up. BL. Takot! Ano, boy? Okay, boy. Takot! Ready. Image tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. I heart Takot Bobo. sila sa amin ko, eh. Ayun, o. I heart Bobo. Ubus mo na mid, oh. Wala na pala. Tara, right na tayo. 1. Up. 2. Up. Right. Angat tayo, right. Maliling ko na Tarantado ka? Malaya Three. dito. Laser. Maliling ko kayo. Angat kayo lang right. 1. Rushing me. Up. 2. Up. 3. Up. Ano wala akong nakuha dun? Akong pa-BL ng Sunray. Pasok ha. Sige lang, dito lang. R1 lang muna. Call BL, call. R1 lang ha, image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Okay, image ka na. Kaya na mid, bro. Mid, angat mid. Dali, clashing. 1. Up. 2. Up. Sayang yun. Three. Na-late pa. Up. 4. Up. 3, 2, 1. Tara, baba na. Left. Nakita ko eh. Try ito na. Left. 1. Up. Master Scrub. Arc to, ha? Nabihin na yan, Arctosa. Nabihin na. Inihila pa ako ang puta. Ito mga malaya babes, bro. Ayan na, bilangan nyo. 1, 2, 3, go! Oh, Go. 1, 2, 3, go. Ang puta. 1, 2, 3, go! Hahayop yan. Puta, 1, bading. 2, 3, go. Bading. Nicolas. Bading. L1 lang. Epo, at tutan po. Bastos? Ano ang pangarap? Bilangan daw eh. Ready. 3, 2, 1, image po. Tara, baba na. Biyaya ka, bebe. Baba. Walang image na naman. Tara, ito. Taxi. Biyak Ayan. Oh, gago. Umuwi sila, bro. Bilis, ah. Baba, pa-right. Clashing sila, dali. 1. Up. Flashing! Ina ka, wala akong masabay dun. Mali yung pasok ko, ging. Ina mo. Dami ko ng ano tuloy. Image po, ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Wait lang. Mabilis ba? Mid, angat. Di, okay lang naman. Numero, Kaso pwede wala na akong yan. average. 1, up, 2, up, 3, up, 4. Pumasok right malaya. Pumasok right Mid lang malaya. muna. Mid lang Marami muna. namatay. Mid lang muna, wala pa akong MH. Mid lang muna. Mid lang muna. Si damage ko, karon. Mid O, lang. pampalapot, TQ, Oh, pampalapot. tara. May MH na ako. Pwede na tayo, bro. Ready, image tayo. 5, 4, 3, 2, 1, right, tara. Wala kayo image ron. Right? Right po, right. Wait lang, walang angat.
Gago, mangat na naman kayo. Gago, patay ka dyan, Balik Kuya tayo, Glay. balik tayo, balik tayo. Namatay ka Balik dyan, tayo, Kuya Glay. balik tayo, balik. Kaya din kasi Ito, mid, si oh, Oro mid. dun eh. One. Napasan ako. Up, two, Blue. up, Gago. 3, Sabi ko sa'yo eh. 4, up, 5, up, Matay sa mga 6, system. up, Fuck you. 7, up. O, compress lang ha, mid lang ha, mid lang, marami namatay. Kailan nakaliban na ako? Same lahat Ready, na ready, punta. ready, ready, Gago yun, ready, ah. ready. MH po, 3, 2, 1, tara, baba na. Right, R. Tara, let's. Laser malaya daw. right lang tayo, right lang muna, angat muna, Right. saglit, ayan na, bumaba na tuloy, baba na. Push na. 1, up, 2, up, Ina na yung pa. Ayan. 3, up, palep, pamid, go. Go, Power Rangers! Tara, bro. 1, up, 2, Hindi ko maintindihan to si bro kung Three. Dragon Ball ba o ano eh. Eh, Mighty Morphin, bro. The Mighty Morphin Ay, lalo. Power Rangers. Hindi ko mag-tornado ko dun. pasok lang mid. Kahit anong tatawaging santo, bro. Mid lang. Wait lang. MH po, 5, 4, 3, 2, 1, left na. Tara. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan. Numero 1. Up. Habulin nyo na. 2. Up. 3. Up. Habol. 4. Up. 5. Up. Sobrang dami pa. Malaya pa. Piko na nga ba? 1. Antayin Up. mo na matapos Two. mo patayan. Up. Hindi 3. ko right click ko. Up. Okay. Pasok dito. Okay Gab. ng ina mo. Ultra kill. 1. Up. Nice one. Pareso. Lang Ang ina MP. mo. Akin ng ulo mo, boy. Apa, 8, 7, 6, box pa, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. 1, up, 2, Pwede na daw! 3, Pwede na daw! up, 5, up. Left lang, 8, 7, 6, 5. Eh po, sa taas po, L2 po. 1, up, 2, up. Gago, gang. Box nga, papabanat nga ng box, oh. Tara. Hindi mo takot, gang. Compress. Oh, sino yun, boba? Chill tayo. Chilling. Yan oh, nakasayaw-sayaw lang. Hello, 1, up. Uy! Hindi ito sa park! 3, 2, 1, baba. Hindi ito isang park, ha? Bro, MH, bro. And mid. Meron Mid. na, oh. Wala. O, paret tayo, paret. Alright. Right. 1, up. 2, up. Hindi ako makaisang ano, ah. 3, up. Ready gate, ha. Ready gate, malaya. Yes, bro. Ay, Captain. Ready po, gate. Ito na malaya, oh. Diablo. MSG na ito, naging patay. Ready gate na. Angat na. Ready R2 ha. Ready R2. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. Uy, ba't kayo nag-R2? R1 lang tayo. Ready lang, sabi ko. 2, Hindi ko nakapul aki, gang. 3. Up. Ready. Oh, baba na. Sige na, bumaba na kayo eh. Nasa mid yung ano, Oh, malayards. mid daw. Malaya. Go. 1. Up. 2. Up. Papang! Yan oh. May sound effect. Siyempre. Compress. Gago. Compress. Tapos, ang Ready. malayards. 3, 2, 1. Tara, baba. Right. 8, Tara. 7, Ito na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tang ina mo. Up, Hindi ko Two. na-champuan ng Up. mga gago sa Three. gilid. up, 4, up, 5. Tago, meron pa numero pala dito. Oy. Pasok lang right ha. Pasok lang. Right, left. Right. Alam ko, combo pa ako ng sword. Alam ko yung ano eh, yung left tsaka right. Alam ko yun eh. Oh, gago. Sorry na. Pabela bro. Meron, nameless oh. Huwag sumigaw. Gago. Sumigaw sa him. Ang ina mo, babatuin kitang espada. Yan pa. Okay na mo.
Ready, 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 ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Image ko na. Gal, compress ka agad, Gal. Ito mid, bro. O, mid daw, Numero- angat. 1, I'll be 8. up, Hinila, ang inang hila to, ang layo nun. 3, up. Swerte Uy, si- hila na. Lagi nag-i-slide. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. MH, Tara, left. MH. ABA. Wala tayo MH. Sige. Left, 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 left. Angat. 1, up. 7, 6, 5, 4, 3, Sartosa, gang. 1. Pwede na. 1, Oh, patay na Sartosa. 2, up. Darling, huwag ka mag-revive. Nice one. Tangina mo, cancel. Nice one. Aray ko, sakit ng paa Hindi, ko. Sumunod ka sa command. Di ka nag-revive. Oh. Ito na, bro. Ready, ready, ready. Musan, dito na, dali. Patay si Alcal, QB. alcal, be alcal. MH po, 5, 4, 3, 2, 1, baba. Pamid. Mid, clashing, dali. 1, Let's go, One. boys. up. 2, Oh. up. 3, up. Ubusin nyo. 4, up. Papay, bro. 5, up. Hirap mo namang i-ano, rek. 3, 2, 1, pa-right na. Tara, right na, right na, right na. Tara. Right na po. 1, up. 2, up. 3, up. Tang ina mo? 4, Ano mo pala ako sa likod? TYR. Ayay. saan ka namatay? Ba't si Ayay ito? Si Ayay naka-in. Numero pa, oh. Daan pa numero, oh. Tara. Be alcal? Saan ka? Ready, MH po. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Angat, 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 angat. 1, up. 2, up. R2, L2, L2 pala. Sorry. L2, L2, L2. Push. Pushing. Push. 1, up. 2, up. 3, up. Pushing in the area. Up. Pushing in the area. Compress ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara. Huwag ka matakot, bro. Good! Ba't ang dami naglalakad? Likod daw. Ako likod numero. Likod daw. daw. L1, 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 L2. Ayan o, 1. Up. 2. At inubos na naman ni Vodka, gang. Up. Marami pa. 1. Up. 2. Up. Bukas, sayang. 4. Gago. Super Saiyan na. 1. Isigaw na eh. 2. Sayang. Pasok lang lang, papapasok pa numero. 8, 7, numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Numero, pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Putang ina mo. Pagod na pagod. Ina-cancel eh. Laban. 1, up, 2, up, 3, up, Huwag kang i-miscale. up. Sorry. Sorry. May bakante kayo, kanan. Nasali daw, Boss Mike, oh. Sino may bakante? MH po, tara, baba na. May ako pa, babe. Nung Pogs, may isnat kayo dyan ng Pogs. Pasalo nga, Boss Mike. Tang ina mo naman, May. Ina mo. Right. Flashing right. Dali, right. Ano? Ang dami. Huwag ko na pa. Di pa na-rest yun. Nice one, shut up. Uy, gago, Bing. Thank you. Uy! Hindi ako ano dun Matrix Hey. Reload. Numero. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na. Saan ang hirap mag-reso dito?
Tara, push. Tara. Idol mo ako, ah. Left yan eh. Left. Ay, gogo. Ano ba Ano, darling? pulaki to, peke. J1, buhay pa si J1. Pag nai... Takin mo, walang hiya ka talaga. Left. Dali. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid. Cancel. Yeah, kita nyo na. Na-cancel pa rin. Si Diretso. Parait na tayo. Parait na. Tara, right na. Ito, patay nyo. Gago lang DDOD up. Kala nila 150. Angat! R2. Wala din, singlan to. Ito, no? Balik tayo. Wala Ito dito. na, malaya. 1. Up. Sakto. Ang ino mo. Up. 3. Up. 4. Up. Yung... Naubos na, gang. Ang bilis yung kumain, gang. Nag-revive. Grabe kayo. Nguya-nguya din. Hindi puro lunok agad. Pasok right. Oo, grabe. Right. Compress. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Hello. 1. Up. 2. Up. Bulik. Ako bulik. Xiaolong Bao. Ito ba't pagkain yung mga ano nila, no? Pamid. Paubos mid. Kung 8. sakali. Ano? 6. 5. 4. 3. Mid muna. Ang dami nasa ano. Saka na, dami naglalakad. Na. Hindi naglaro sila, no? Compress, dali. MH tayo, ready, 3, 2, 1. Ano yung gitna, oh? Oh, left na. Go, push, 1. Up. Mula ngayong malaya ka na. Utang Ang ina. galamig, ang ganda na. Seven, Sila 6, talaga, bro. 5, Hinihintay namin yung sayo, bro. Hindi yung Three. kanta. 2, Yeah, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. Sabi ko sa inyo, pwede na. Namatay pa ako. Tang ina lahat. O, ito na. Pala, nakaiupa lang ako. City bro, may libre oh. Dami Libre, city oh. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Walis-walis lang. May bayad sa gobyerno yan. Oh, ayan oh. Yan, Hindi ko left. rin nila kaya. Patay tayo dun. Ang sarap ng sabi sa akin yun ng code nun, ah. Grabe nung Codin. Siya lahat yun. Nice ka bro. Kita mo, do, gumagawang pangarap. Bravo. Ako na sa right. Find the hole. Naligaw si MH tayo doy. Tara, baba. Galing niya, wali ko. Nice one. Bigali lagi. Mid. Tong ino mo. Ang bonjing. Baba na, paray na tayo. Tara. Nasa left bro ha. Left. Oh, left daw, left baba. L1 baba, dali. Nakliban. Ay ako. Nakliban ako, lang. gang. Putang ina mo. Mid. Pasok mid na matay. Angat tayo mid lahat, ha. Yung mga Utang nandito. ina mo. Kuya Jeff, Numero lang yan, oh. Pukin ang inang Abdul Jackson. Abdul Jakul, Salsalani. Mid pa. Ay. Bastos talaga ng bunga nga mo, bro. Basos doon bro, kinumpleto ko lang yung pangalan niya. Ito malaya day, ah. Pumasok na day. Mid. Sige lang, pasok lang. Gago sa lip ako. Ang ino mo, di ako makatakbo. Pila yung sapatos ko. Naiwan ng chinelas bro.
Cancel ka. Tama. Angel of Death. Ha? Patay. Tang ina mo. Di ko yung Compress, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Saan tayo, bro? Right. Right. Hindi nyo alam yung right, ha? 8, 7, Dito si 6, NB oh. Madami MMR yan. This 4, one. 3, 2, 1. Pwede na. Dong. 1. Up. 2. Up. Inom mo naman. 3. Ah. 4. Up. Ito pa. Paano Numero meron? pa. Ay, tang ina mo ka, Aki. Bobo ka. Puti ka, Akilita. Diretso Patay mo. din ako, eh. Sino na patay? Akilita. Ay, di, si... Saan tayo tayo? Right? Right. Pasok lang. Puro benching yun, ah. Mula Ito ngayon. lang siya, wala Tara. kang Ano ba talisman yun? lang. Mga ano, lasak ko. Pasok lang dito ha. Pasok lang dito right ha. Sige. Eh. Okay, bro. MH tayo. Hey, bro, Five, tara, bro. four, three, two. Tara, bro. Kuya, patay pala na hip. Buti naman talaga, bro. Sorry. Ako ikabot dun. Ay, hindi yan. Sisilip lang eh. Tara ito mga Mid numero. lang ha. Numero. Sige, palag tayo numero. 1. Up. 2. Up. Gago, wala talagang makill. Putang Kanina yung pa nagsaway na saway ha. nguya-nguya din. Compress lang. Tayo nangyari sa tay. Wala, sinipa ako ni Hel eh. Tara, baba. Left. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. May na partida wala city Four. gang. Up. Dali ang mga bisugo. Tanga ng Gago. Pakita mo yung pangil mo. Ano, One Piece pala yung Musan, di ba, bro? Yung ice. Dragon Ball Super Boss. Kuzan pala yun. Ito pa, 8, 7, 6, Image po. 5. Nasa ka ba? Four. Okay na. So, libreng city na naman, bro. 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. 2. Ito na. Up. Ito na. Tara, bro. Gago ka. Kung sakali bang mawa. 3, 2, 1. Tara, baba. Pabinta. Tong ina ni po, Tilip, parang gago. Galit na. Sila dyan ya? Grabe si Kuya Mero. Nasa sa ano, bro, ha? Tang ina mo. Patay na naman. Mula Ang nga. bihira to. Ito. Sila, ano, bro? Lips gang. Arctosa baby. Tara, bro. Mula ngayong malaya ka na. Ay, tang ina ka. Gusto ko lang sabihin sa'yo, James, na pinapalaya na kita. Di ba ba? Naririnig Saan ako ka, na? Rin. Naririnig mo, Discord. Oo, bakit? Ikaw, bakit? Tapos Peter yung nagsasalita. Saka yun rin eh. Tara, bro. Saan tayo? Sabi yung, Bro, saan tayo, bro? Mid, okay. Beng, sa beng. Hindi ako makakakill kapag ano, walang command, bro. parang hindi ko pa nakita to si 10K na may MH. Nasa left. Oh, pag MH nyo rin si 10K. Kalat na tayo, gang, ha? Tang ina mo. Tang ina Ito mo. si Hell. Grabe ka, Hell. You're such a hell. There's such a hell. Bukin ang remote. Tambo. Hello? Huwag kang tambo. Hello? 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 Ano na, nasa... BL, darling ko?
Tara pa mid. Walang BL si Darling Ken. Tara, Tara right ya. tara, right. Pumasok Kailangan. malaya ulit. Angat. 1 up. 2 up. Be. Mm. Oh, R1 lang. Sige, puking ina nyo. Baba. Cookie? Paano nagkukumad? Tara pa mid ya. Ito na. Ito, Angat, gago. Ayun na, malaya. Angat lang, darling ko. Nice one. Wala bababa. Si DM ha, si DM. Tara, babayin natin yan. Babayin nyo na. Oh, babayin nyo na. Pag sinabi kong babayin nyo na. Tara bro. Pakitaan nyo ng pangil bro. Pakitaan nyo ng pangil bro. Ay, nabot. Hindi ko dyan Pasok numero mid yan. na matay, pasok mid na matay. Mid tayo, mid. Pasok mid. Ay ko. Ubus pala dun. 30 minutes ha, 30 minutes. Hindi nga nila kinukuha eh. Putik na yan. Dami dito ha. Nasagupa ko pa yung tax. Okay, laban. 1. Up. Sagbupa ko, bro. Oo bro. Tara bro. Ayan, tara. Let's go, motherfuckers. Tara, bro. Baba. Right. Hello, motherfuckers. Right muna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na. Putang ina mo. Ba't napunta ako dito? Mula ngayong malaya ka na. Bro, ikaw yun nung bata ka. Sa ano bro? Wait me po. MH, baba tayo. Tara, push. Baba. Tara bro. Puto na. Winalis. Hindi na ako pa eh. Putang ina mo. Baba. Ito lang ha. Ready. 3, 2, 1. Laser tayo. Laser. Oh, ba't yung bero hindi nababan? Wait lang. Laser po. Pa-L2. Sige, pre. Pa-L1. Pa-R1 to. Dali, R2. Ay, nasa R2 pala kayo. Ready, Ba't sa 3, ilaw 2, 1. Push. Gulo Sa R1 sila bro ha. Push. R1, dali. Push. Swerte mo sa iyo yan. Kumakain ako ng iyo ngayon ah. Ayan pa, takso. 1, up, 2, up, 3, Bago. Ang ina takaw. 4. Grabe, takaw. Nguya-nguya din. Lunok agad. Ang ina pag Sige, sige, pala ng Thunderstrike, nakahiga na lahat. Takde. Ready. Ennis tayo. 3, 2, 1, baba na. Go. Mid nameless. Ay, mid numero. Angat. Left. 1, up, 2, up, 3, Sisid. up. Oh, baba tayo. L1 lang. Pa-BL kuya ko din. Sa kaso ka. 8, Thank 7, you. 6. Numero. Baba. Pamid. Bago, tik na ako dun. Go, mid. Ito to, numero bro. Tangina mo. Aray ko! Ang inang iyo to. Nakakabwisit ka ah. Arya, nice one bro. Grabe ka. Nagsing tayo dun. Ayun na, malaya. Ayun lang. Hey, sir. Ran, may takaran. Parabit. Tanga. Beng? Akin wala si Jubeng. Bago, pinagtulungan ako. Dito.
Mali yung pwesto ko doon, ah. Binyo. Nice one. BL, pa. Woo! Woo! Bang! Wala. Hello? Command mo na ulit, bro. Hello? Ano si Jabeng? Bang! Hello? Yeah, dito ako. Lunod lang ako. Para tayo nag-inuman, bro, ah. L1. Dali, bababa tayo. Nasa L2 yung Meron sa mga, L2, bro. ah. Meron sa L2, ah. Ito na, L1, Maui, Ayan, Patra, L1 daw. O sige, L2 tayo, L2 lang. Nandiyan na sila eh. MH daw. Bus na. Dinalda ka na. MH. Ay, Ano, likod. L2. Baba ah. Yabangan. Woo! Ready? L3 platform. Low plat, 1, up, 2, up, 3, up. Iputan yan? Yung babae niya, hindi ko naman sinabi babayin eh. Saka na right click kayo. Ay, gago. Ay, putang ina, ano ginawa ko? Baba. Binabaan nyo na. Gago, mali. Isosa. Sige na, babayin nyo na. Eh, na-burn na skill yan. Wala Na-burn pa na ako sa skill yan. baba. Ang dami na sa baba. Tara na, P1 na tayo, P1 na. Pasok L1. Kita yung makulit, oh. Sosa, Gali. Dali kasi talaga, eh. Sorry, ito, city. L1 lang. 7, 6, 5, Bago na matay. Pabay. 3. Ba't yung inaabol, Paul? Oh, gago. Ba't yung inabol yun? Tara, baba tayo, baba. Wala, right. 7 minutes na, bro, ah. Wala, makukuha na, 10 seconds na lang. BL ako. Ay, Dead. O, Pabili tara, na R2 ako. tayo. R2, clash 1, up. Angat, R3. Call BL ako, call. Sisaw lang ba? Ano, Nasa low plat yung Malaya, bro, ah. Low plat Malaya. Missing Ay, sa love doy. High plat. Membrane Six tayo, tayo 3, 2. Ay, Ayun na, ito ayun na, 1, up. 2, up. 3, up. Oh, gago. MH, bro. MH. Putang ina nyo. MH na. Iwa pa kayo ng iwa. MH kayo dyan, push kayo R1, dali. MH kayo dyan, push kayo R1. Hinamaya, bro. Hinamaya, BA. Compress na, dali. Bago kami epis. Ina. Pumasok kayo ng R1, yung mga namatay. Si Habis. Buhay pa, si Habis. Pag-vacuum. Ochan. Isa call. R1 tayo ha, bumaba kayo ng R1 dyan ha. May peso ka, Rod? Ala ka. Wanda, Arwan. Baba Arwan. Patay, pasok Arwan. Gago. Yung mga kasalubong ko yung R1 ha, R1. Pasok lang R1, dali. 1, up, Gago, wala akong kasama. Si Gali, matras. up. 3, up. Kaya pa R1, hindi na. Kaya pa. Kaya pa. Kaya pa, bro. Sige, digdigin nyo. Putang ina mo. Oo. Naglilinis pa yung karakter ko. May bayad to. Tara. Iba ito. Yan pa, tax 1, Pumasok, tax. Call, BL. 5, 4, 3, 2, 1. Ina mo, mamamatay Puta, pa ako. patay na naman. Grabing takdi yan. Five minutes, doy. Yeah, R1 lang. Wala ngayong malaya ka na. Pasiti nga doy. MH tayo, angat tayo ha, ready. 3, 2, 1, angat na. Pasiti? Ayusin na ako. Hello? Pasiti? Okay na, Pasiti? Hello? Bago hindi na naman magre-reset yung hindi tayo makakapag-repats. Sige, angat. High flat. Sige, angat. Oh, gago. Patay sila Abdul. Abdul Jakul. Nandun pa kami ni Tito Sosa nun.
Pareso nga po. Memprem tayo, memprem. Kita yung ano, ayan ay malaya nga, papasok na. Gago na yung nautak. Bahala ka dyan, no? Yan. Iwan ka dyan. Reso mo ako, reso mo. Ready lang ha, ready lang. Ayun o. Papapatay o. Makakahabol na ako sa Ayan na, go. 1, up, 2, up, 3, up, Ang putang ina 4, pa mo. up, atras, atras. Mm, Ayun, patay. meron pa. Patay yung ano ha, yung ano nila, OT nila. 2, up, Patay yung OT nila, bro. up, Si Consig, so, si Consig, Four. sa gitna. up. Walang mag-revive ha. Patay yung OT nila. 1, up, 2, Ha? Nice one, Jeff. up, Patay yung with drinks, bro. Nice one. Kahit na ew to. Diablo. Ang tagal ka na pahinga dun, no, ha? Lapit ng iyo. Binakatago sa dalawang epes. Putang ina nun. Hindi ako makalagpas ng ano ah. Nawala tuloy yung reso kayo. Ayun na NYPD ah. Reso, huwag nyo nang labasin, tol. Hello? Oh. Ready ha, ready. Madali. Nakataas sa baba, nagka-flash. Tignan ko nga. Wala lang. 2 minutes. Nasa malaya. Nawala ata malaya. Ito, L3. Nag-low flat. Bobo pa R2. Gali, nasa ka? Wait lang ha. Chill lang tayo. Kapit eh. MH tayo, hanggang R2 lang tayo ha. MH, 3, 2, 1, tara R2, R3. Ay, numero pala, dito pala, numero 1. Up, wag niyong babain! Tangin na mo, Ken. Bobo ka. Ba't ko papapain yun? Nag-flash na. Sige na, clashing. Push. 1, up. 2, up. Angat tayo ha, low flat, pa R3. Pa R3. Ako may beach. Bobo mo dun, Ken. Sabit niya ako. Ito pa, low flat ha. Umangat po. Damage. Arte. Master Scrub. Ready. Pa R1 tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara, R1 na tayo. Go. Tuloy mo ang party natin. Go, R1. Ibel ko. Mayapang muna tayo. Mamaya na. no? 1. Up. Ito, Tang no? ina mo. Ano po niya tayo? Ba't ko nireso yan? Di ko tumira doon. Patay. Gago, pinatay ko. Kasalubong pa natin. Pamid na. Tangina, hindi pa makakapag repats. Namatay pa ako sa ulit. Ay pa, boy. Ang ina mo ka? Kasama ni E. Grabe yung R. Putang ina mo, gago ka. Ba't Nayataps pa. Gagi ka. Nice jeep po. Ayatap. Nayataps, Bubble bro. pa, solid. Oo. Sabot pa. Pero okay lang. Di pala ako naka-record. Ito lang